La sabana no perdona a los débiles. Bajo el cielo vasto y abrasador de África, la vida se mide en segundos, y el silencio a menudo esconde más peligros que el rugido más feroz. En la inmensidad dorada de Krunga, donde el viento arrastra el olor a sangre y polvo, cada paso es una elección entre la supervivencia y el final. Y entre todos los habitantes de ese mundo primitivo, pocos imponen tanto respeto como el búfalo. No es el más rápido ni el más feroz, pero es el más terco, y cuando lucha no retrocede. El búfalo es el guardián de la resistencia, el símbolo de la fuerza colectiva. No vive solo, camina con los suyos, protegido por decenas, a veces cientos, de iguales que se mueven como un solo cuerpo, un solo instinto. La manada es su arma, su fortaleza, su alma. Entre ellos había uno que se destacaba. Su nombre era Kanu, no porque fuera el más grande, aunque lo era, ni porque fuera el más viejo, aunque los años ya habían marcado sus cuernos con historias que solo los ancianos comprendían. Kanu era distinto porque lideraba no con miedo, sino con la furia serena de quien sabe lo que ha perdido y lo que aún le queda por proteger. Había algo en su mirada, una mirada que silenciaba disputas, que detenía avances, que hacía incluso a los leones pensárselo dos veces. Era como si dentro de él habitara un peso antiguo, como si cada latido de su corazón llevara los ecos de batallas pasadas. Kanu no solo caminaba, desafiaba al mundo a intentar detenerlo. La manada lo seguía con respeto, pero también con alivio, porque sabían que mientras él estuviera cerca, la muerte tendría que luchar más de lo que desearía. Cada amanecer era una nueva promesa, de pastos mejores, de agua limpia, de crías protegidas bajo su sombra. Era el equilibrio de un mundo salvaje, donde la justicia es fuerza y la compasión, debilidad. Pero la sabana, por más bella que sea, también es traicionera. Detrás de cada matorral seco hay ojos que observan. En las ramas torcidas de las acacias, los cuervos esperan, y en las aguas oscuras de las lagunas hay dientes que nunca duermen. Todo acecha, todo espera. Porque en el corazón de África, la vida está hecha de pruebas, y nadie, ni siquiera los gigantes, está a salvo de ellas. Aquella mañana algo cambió. Los buitres volaban más bajo, el viento soplaba distinto. Los demás animales estaban demasiado callados. Kanu lo sintió antes de verlo, y cuando lo sintió, no hubo duda. Algo se aproximaba, y cuando la sabana llama, no siempre es para que alguien regrese. La mañana nació turbia, sin el brillo habitual que desgarraba el cielo de la sabana. Nubes gruesas cubrían el horizonte como un velo gris, sofocando el calor y sumergiendo la llanura en una quietud pesada. El viento, que solía danzar entre los altos pastizales, ahora soplaba con duda, como si supiera que algo se acercaba, pero no quisiera ser el primero en anunciarlo. Kanu abrió los ojos antes que el sol. Siempre lo hacía. No dormía profundamente desde la última estación seca, cuando perdió a dos de sus hermanos en una emboscada entre las piedras del desfiladero. Desde entonces había aprendido que la muerte no anuncia su llegada con rugidos. Se arrastra en silencio como una brisa tibia. Y hoy ese silencio era diferente, más denso, más lento. La manada comenzaba a moverse. Los más jóvenes trotaban entre las madres, jugando a empujarse. Las hembras mayores, siempre vigilantes, olfateaban el aire, inquietas. Kanu lo observaba todo desde un punto elevado, desde donde podía ver hasta donde los ojos le permitían. Era el instinto de un líder, no porque deseara mandar, sino porque sabía que, si él no lo hacía, nadie más lo haría. Fue entonces cuando lo vio. Nyoka, su cría. El pequeño aún tenía la curiosidad de quienes no conocen el peligro, y eso le preocupaba. Se alejaba del grupo con frecuencia, siguiendo insectos, oliendo huellas, escuchando sonidos lejanos. Era valiente, pero ingenuo, y eso en la sabana casi siempre es una sentencia. Kanu resopló con fuerza, llamándolo de vuelta. El pequeño dudó, pero obedeció. Más al sur, las aves alzaron vuelo al unísono. Un espectáculo que, para ojos inexpertos, sería solo hermoso. Pero para Kanu era una advertencia.
Ninguna bandada se eleva tan repentinamente sin razón. Algo las había asustado, y hacia esa dirección la manada pronto seguiría en busca de agua. Agua que escaseaba más cada día. Agua que al final de la sequía también era una trampa. Descendió la colina con lentitud pero atento. Sus patas pesadas aplastaban la tierra resquebrajada mientras sus oídos se dirigían a cada crujido. La naturaleza tiene demasiados sonidos cuando está tranquila y muy pocos cuando la muerte se esconde cerca. Kanu ya había aprendido a escuchar la ausencia. Al llegar a la base de la colina, uno de los machos jóvenes se acercó con los ojos abiertos de par en par. «Kanu, hay marcas extrañas cerca del sendero hacia el agua», dijo, jadeando. «Garras, recientes». El viejo guerrero solo asintió. Sabía lo que eso significaba. Sabía lo que podía venir, pero también sabía que no podía mostrar miedo. No ahora. Con un movimiento de cabeza, llamó a los más experimentados. Era hora de cambiar la ruta. Era hora de proteger a los pequeños. Pero como en toda historia de la sabana, a veces es el peligro quien elige el camino. El olor llegó antes que todo. Era sutil, casi imperceptible, pero antiguo. Olor a piel mojada, sangre seca, hierba desgarrada. Un olor que solo quienes han enfrentado el abismo reconocen. Kanu se detuvo en seco, olfateando el viento con la desconfianza de un guerrero que siente la lanza antes de verla. Al frente, los arbustos se abrían en un sendero que conducía a la única laguna que aún resistía la sequía. Pero algo en ese camino no estaba bien. Ningún pájaro cantaba. Ningún insecto zumbaba. El silencio se arrastraba por el suelo como una serpiente invisible. Kanu resopló fuerte, llamando la atención de los líderes de la manada. Se miraron sin hablar. No necesitaban palabras. El peligro estaba cerca. «Vamos por el este», sugirió Ndala la matriarca con voz firme. «Es más largo, pero más seguro». Kanu asintió. Sería lo prudente. Pero antes de que pudieran moverse, uno de los jóvenes corrió desesperado, gritando: «¡Ñoka! La cría de Kanu no está aquí». El mundo pareció detenerse por un instante. Todos los ojos se volvieron hacia Kanu, que ya bajaba la colina como un rayo. Su corazón latía como un tambor de guerra. ¿La cría se había quedado atrás? O peor aún, había seguido algo. Ese era el momento del error, y el error costaba demasiado. Entre los arbustos cercanos al sendero principal, la hierba estaba aplastada. Pequeñas huellas seguían solas hacia el sur, donde el lodo del borde de la laguna se mezclaba con huellas de algo mucho mayor. Garras. Kanu sintió hervir la sangre. Los leones estaban cerca, muy cerca, y su cría, sola. A lo lejos, un rugido desgarró el silencio. No era un sonido de ataque, era una señal, un llamado entre depredadores. La cacería había comenzado. Kanu no dudó. Se lanzó entre los arbustos con fuerza bruta, abriendo camino como si el propio tiempo lo quisiera detener. Sus ojos buscaban, sus oídos filtraban cada sonido. Tenía que encontrarlo, ahora. Mientras tanto, la manada se agitaba. Algunos machos jóvenes debatían si seguir a Kanu o proteger a los demás. Ndala mantenía a las crías restantes bajo control, alejadas del pánico. Pero todos sabían que esto no era una persecución cualquiera. Cuando un depredador ataca a una cría, no es solo por la carne, es para quebrar el espíritu de la manada. Y en medio del caos silencioso de la sabana, entre pastizales altos y huellas que desaparecían en el barro, apareció la primera grieta en el muro. La sabana, paciente y cruel, estaba por cobrar su deuda, y siempre la cobra con intereses. El primer rugido fue tan potente que hizo temblar el aire. No venía de Kanu ni de su manada. Venía del flanco derecho, detrás de los arbustos espinosos. Y no estaba solo. Una sombra se movió rápido, luego otra, y otra más. 4 leones jóvenes, fuertes, hambrientos. Sus ojos brillaban con esa luz enferma que solo se ve cuando el hambre ha dejado de ser necesidad y se ha vuelto obsesión. Kanu giró con violencia, clavando sus patas en la tierra seca. No hubo tiempo para estrategias, para advertencias. Uno de los leones se lanzó sobre él como una flecha viva.
El impacto fue brutal. Polvo, garras, sangre. Kanu se sostuvo, retrocedió un paso, pero no cayó. Con un bramido que rasgó oídos y cielo, giró su cuello y estrelló sus cuernos contra el costado del atacante, lanzándolo contra una roca. Pero los otros no esperaron. Uno le mordió la pierna trasera, otro le saltó sobre el lomo. La lucha era desigual, era guerra. Kanu se debatía como una tormenta. Embestía, mordía, golpeaba. Sus músculos se tensaban como cuerdas. Sus ojos no buscaban gloria, apenas buscaban a Nyoka. ¿Dónde estaba su cría? ¿Estaba vivo? Y entonces lo vio. Nyoka, atrapado en el barro junto a la orilla temblando, un quinto león, el más grande, lo arrastraba por la pata hacia el agua. Pero no era solo el león. En la laguna, el lomo oscuro y liso de un cocodrilo emergía lentamente, acercándose. Era una carrera contra dos muertes, la de los dientes en la tierra y la de las fauces en el agua. Kanu rugió como nunca antes. Fue un sonido que detuvo a aves en pleno vuelo, que hizo correr a las cebras en la distancia. Se sacudió de los dos leones sobre su espalda y se lanzó cuesta abajo como un rayo furioso. El suelo crujía bajo él. No corría. Arremetía contra el destino. El león que arrastraba a Nyoka no lo vio venir. Cuando lo hizo ya era tarde. Kanu lo embistió con todo su peso, haciendo que el felino saliera volando y se estrellara contra los juncos. El filhote gritó, aún atrapado en el barro. El cocodrilo estaba a menos de 1 metro. Kanu no pensó. Puso su cuerpo entre el agua y su hijo. El cocodrilo se lanzó con las mandíbulas abiertas. Kanu giró, lo enfrentó, y con un golpe de cuerno le arrancó escamas y sangre. Pero en el mismo movimiento, el reptil logró atraparle el flanco. El chasquido de huesos se escuchó incluso sobre los rugidos. Kanu no gritó, solo empujó con toda su alma, hasta que Nyoka rodó hacia tierra firme. La lucha no terminó. A sus espaldas los leones volvían, y entonces un sonido cambió todo, un retumbar de cascos como un trueno seco. El rebaño venía. La guerra apenas había comenzado. El suelo tembló. No como tiemblan las hojas con el viento, sino como tiembla el corazón antes de romperse. Eran ellos. Cientos de cascos golpeaban la tierra como un tambor de guerra ancestral. La manada venía en masa, y no venían huyendo, venían a luchar. Los leones giraron sus cabezas al escuchar el estruendo. Por un instante dudaron, y en la sabana, un instante es la diferencia entre cazar y morir. Kanu, aún atrapado en las fauces del cocodrilo, alzó la cabeza ensangrentada. Vio a los suyos, Dala a la cabeza, con espuma en la boca y furia en los ojos. Detrás de ella, los jóvenes machos, las madres, incluso los más viejos, todos con la misma expresión: venganza. El primer impacto fue brutal. Un león no tuvo tiempo de moverse. Fue arrastrado por los cuernos de un macho en plena embestida. Otro fue pisoteado por al menos 4 búfalos antes de poder reaccionar. La laguna se convirtió en un campo de batalla. El agua se tiñó de rojo, el barro se mezcló con piel y sangre. Dala llegó hasta Kanu, que seguía forcejeando con el cocodrilo. Sin una palabra lo ayudó. Con una embestida lateral, logró desequilibrar al reptil, que soltó finalmente a su presa. Kanu cayó de lado, respirando con dificultad. Estaba malherido. El flanco derecho colgaba abierto. Pero sus ojos aún estaban vivos. Miraban a Nyoka, que intentaba incorporarse, cubierto de barro, pero vivo. Los leones restantes huyeron. No tenían oportunidad. La fuerza del grupo los había sobrepasado. Aquella no fue una cacería fallida, fue una lección, una advertencia escrita con cuernos y cascos en la piel de los predadores. El cocodrilo herido desapareció bajo el agua. El silencio volvió lentamente, pero no era el mismo. Era un silencio pesado, cargado de ecos, de luto, de victoria. Kanu intentó levantarse. No lo logró. Dala se acercó y apoyó su frente contra la suya. No necesitaban palabras. Él había hecho lo que ningún otro habría hecho. Había desafiado a la muerte y le había arrebatado a su hijo. Pero el precio era alto, demasiado alto. Y ahí, rodeado de los suyos, con Nyoka al lado, Kanu cerró los ojos. El guerrero descansaba. Los días pasaron.
El sol volvió a brillar como si nada hubiera ocurrido. Pero en los ojos del rebaño, algo había cambiado. Había una grieta invisible, una ausencia que pesaba más que el aire caliente del mediodía. El cuerpo de Kanu fue enterrado al pie de un baobab antiguo, donde los grandes líderes descansaban. Nadie lo lloró con gritos. En la sabana, los grandes no se despiden con llanto, sino con silencio. Nyoka, aún joven, aún tembloroso, pasó horas junto al árbol. Nadie lo obligó a irse. Incluso los más impacientes comprendieron que ese era su lugar por ahora. No era solo el hijo de Kanu, era el portador de su historia. Y las historias, en la sabana, son más importantes que la fuerza. Dala asumió el liderazgo con sabiduría. Protegió al pequeño como si fuera suyo. Y con el tiempo, Nyoka creció. No era el más grande ni el más fuerte, pero algo en su mirada era distinto. Un peso antiguo, un fuego silencioso. Los otros lo notaban, algunos lo evitaban, otros lo seguían. Cada amanecer, Nyoka subía a la colina donde su padre solía vigilar. Desde allí observaba el mundo. El viento soplaba más frío allí. El silencio era más denso, pero él no tenía miedo, porque en su pecho latía algo más que un corazón. Latía el eco de un rugido que la sabana nunca olvidaría. Años después, cuando Nyoka lideró su primera defensa del rebaño, no rugió, no embistió primero, solo caminó al frente, como su padre hacía, y cuando el enemigo lo vio, dudó. En la sabana hay nombres que no se pronuncian, pero que aún así se sienten. Nombres que viven en la tierra, en los árboles, en los huesos del viento, y uno de esos nombres es Kanu, porque cuando la sabana llama, algunos regresan como leyenda.